Salom, horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus, hahaanggingku, suang songon i ma nang ibotongku, jala tung saluhutna ma hita tahe ruas ni HKBP, tanpa terkecuali, manang na di dia pe maringanan na boi terjangkau channel nami on. Salam sehat di hita saluhutna, angka amang inang. Gabe parhorasan ma hupasahat hami tu hita saluhutna, manang na di dia pe maringanan, angka amang inang, Tuhanta ma na mangaramoti hita. Parjolo ma hupasahat hami selamat hari Natal di hita saluhutna, angka amang inang. Taparade ma jolo rohanta laho mangguruhon ende di parmingguon bodari di tanggal 24 Desember 2025, i ma parningotan ari hatutubu ni Tuhan Jesus, dohot topik Immanuel, donganta ma Debata. Immanuel, Allah menyertai kita, i ma na gabe topik ni minggunta. Tontu sahali, angka amang inang, kemungkinan sahali adong do ra acara sian tiap resortta ganup marsada-sada, angka amang inang. Alai anggo ende, nomor ni ende biasana tetap do dipake na sian impolanta on, molo tung pe adong na diganti sada manang na dua. Alai biasana molo hami sandiri dison mamake nomor ni ende sian impola do sude, angka amang inang, di borngin 24 Desember 2025. Sala ni taparade ma rohanta, terkhusus tu angka song leader, ya, asa tong paradehon diri laho mangguruhon ende di minggu bodari di tanggal 24 Desember 2025. Tabuka ma parjolo buku endenta, taguruhon ma sian nomor 616. Ya, sada, sahat tolu. Ulina i di borngin na badia, tumirdop-irdop do bintang disi. Di borngin i ayat 1 dohot 2. 58. On taparrohahon on, nang pe mura angka amang inang, agak-agak dong do tong sulitna, ala nunga terbiasa hita tu angka na lama i. Ya, di mana dia letak titik. Taparrohahon angka amang inang, nunga taparata. Songon i ma angka amang inang, pas mangidosa. Na mangihut ma sian nomor 182. Asa ingkon uli tabaen, terkhusus di angka song leader ate, angka amang inang, unang taparata. 182 na mangihut, ayat 1 dohot 2. Hamu mangendehon on angka amang inang. Ro do ilu ate. Na mangihut sian nomor 46 angka amang inang, ayat 2 ditamba 10. Na mangihut sian nomor 54 ma angka amang inang. Sada dohot dua ma tabaen. Terkhusus do panggilan molo mangidehon on amang inang. Marsampur. Sonang i borngin nai, uju ro Jesus i. Na mangihut nomor 49 angka amang inang, ayat sada dohot dua. Turmuna di terkhusus pangkilalaan nikmat campur aduk. Sai ro ma tu bara di Betlehem on, hamu na porsea, hatop ma tuson, marnida halasan ni rohanta i, tinongos ni Ama na di surgo i. O ida hamu ma di bara inon, dakdanak na tubu di siborngin on, uli do rupana matana tiur, o bereng ibana ho gabe tiur. Na parpudi sahali ma angka amang inang. Nomor 608. Sada dohot dua. O Betlehem na metmet i, boasa modom ho? Humirdo sahat ni parguruanta, tontu godang do hahurangannami. Alani memang soaranami pe ndang begitu fit, alani godang ni angka kegiatanta. Marsangap jala marmulia ma Tuhanta Jahowa. Selamat Natal ma di hita saluhutna, angka amang inang. Anggiat ma di bagasan Natal di taon 2025 on ditambai Tuhanta ma di hita hahipason, las ni roha, dame. Jala boi hita ditariparhon di taon 2026, di taon na imbaru na naeng ro. Sangap ma Tuhanta. Selamat berlatih buat teman-teman semua, baik jemaat maupun song leader terutama. Sampai jumpa di minggu depan di acara yang sama. Tuhan Yesus memberkati kita. Salam horas.